Бу аҕыйах хонуктааҕыта биһиги дойдубут аҕа баһылыга Владимир Владимирович Путин дириҥник толкуйдаан, инникини-кэнникини ырытан көрөн баран, Донецкай уонна Луганскай народнай республикалар тутулуга суох буолууларын билинэн туран, ыаллыы сытар Украина судаарыстыбатыгар национализмы уонна терроризмы утары үлэни ыытар сыаллаах биһиги дойдубут сэбилиилээх күүстэрин көмөтүнэн улахан тэрээһин тэрийдэ. Мин тус бэйэм Россия гражданина буоларым быһыытынан бу кыһалҕаттан ылыллыбыт дьаһал биһиги дойдубут уонна манна олорор элбэх ахсааннаах норуоттар инники олохторугар-дьаһахтарыгар бүттүүн аан дойду эйэлээх олоҕор туһаайыллыбыт сөптөөх тэрээһин диэн сыаналыыбын. Бу аҕыс сыл тухары хомойуох иһин биһиги уруулуу уонна ыаллыы сытар Украинабытыгар Эйэлээх олох кыайан олохсуйбата, тыһыынчаннан дьон олоҕо айгыраата, үгүс дьон олохтон туораата, ол иһигэр ыччат уонна оҕолор. Мин ыччат үөрэхтээһинигэр үлэлии сылдьар киһи бу аҕыс сыл тухары төһөлөөх элбэх көлүөнэ оҕо үөрэҕэ суох хаалбыта, идэтэ суох хаалбыта уонна кинилэр олохторугар инники төһөлөөх охсуулаах буолуоҕун туһунан толкуйдааммын олус сөбүлүүбүн. Түмсэн бары сөп быһаарыныы ылынаммыт, дойдубут аҕа баһылыгын уонна биһиги дойдубут сэбилиилээх күүстэрин тула өйөбүл буоламмыт, биһиги аан ийэ дойдубутугар эйэлээх олох олохсуйарыгар күүс-көмө буолуохпут диэн олус эрэнэбин уонна бу кыһалҕаттан ылыллыбыт тэрээһин тиэтэллик түмүктэниэҕэ уонна эйэлээх инникигэ кэскиллээх олох олохсуйуоҕа диэн олус эрэнэбин.